Haraheze amezi atari make igihugu c'u Burundi kiri mu ngorane y'igitoro. Harabayeho imihango itandukanye, n'umukuru w'igihugu aravuga ko anavyifatiye mu ngiro. Harajaho n'imigambi itandukanye gushikaho hashingwa ishirahamwe ryitwa SOPEBU rijeje gutunganya ico gitoro. Ariko abasaba igitoro, bene imiduga n'ibindi vyuma bikoresha igitoro, bavuga ko ubuhinga bwa SOPEBU ahubwo bwaje gutuma haba izindi ngorane, hakabamwo n'ubusuma. Ikibazo, leta y'u Burundi gushika uno munsi yovuga ko ubukene bw'igitoro bwabuze umuti, canke uwo muti uzoboneka kwa kangahe? Murakoze. Nitwa Jerome Niyonzima, nkaba ndi umuvugizi wa leta y'u Burundi. Koko ikibazo c'igitoro, iyo abarundi bariko barakibaza, birahimbaye. Birahimbaye kubera iki? Kubera bikwereka urugero abarundi baba bitayeho igihugu cabo. Hanyuma urundi rugero bihimbaye ko nuko abantu badakunze kururaba, bisigura yuko abarundi baba bafise aho bakoresha ico gitoro, kumbure kikabakehana. Aho rero nagomba abantu ntibace babifata nk'uko umwanya wose umenga ni ingorane kuba twipfuza igitoro, kubera ko ivyo tugikoreshamwo Imana iba yabiduhaye. Ni iyindi ntambwe, ni iyindi ntambwe novuga. Mbere wa wundi yavuze ati: "Iyo uriko urarizwa n'ibirato ugahindukiza, iyo urizwa no kubura ibirato ugahindukiza amaso inyuma, ugaca ubona ubutagira ibirenge, uca wumva wewe wohora." Ni ukuvuga iki? Ikibazo cy'igitoro kiraje ishinga leta y'u Burundi nk'uko abarundi bose kibaraje ishinga. Ariko nagomba ntomore ko kumbure ku batari babizi cyane no ku babizi bavyibutswe, igitoro burya kigugwa amafaranga mvamakungu, kigugwa mu madolari. Aha muca mwumva yuko hari igikorwa gikomeye cyo kurondera amadolari, cyo kugwiza amadolari kugira ngo dushobore kucigurira bitagoranye. Ariko iruhande yaho y'ayo madolari hariho n'ikindi kintu citwa ingeso mbi y'abarundi bamwe bamwe, bameze nka wa mwana w'umukunzi w'inda: iyo baraje imfungurwa abandi bana bose bazokoranira ko mu gitondo, arara aravumbagura, bagasanga bimwe yabiriye, ibindi yabisheshe. Hariho abarundi bariko baratakaza umuco wo kwitwa abarundi, wo kwitwa bene Burundi. N'aba bantu igitoro bumva ko abarundi bariko bararizwa nuko ikihari kitabakwiye, bobo bagaca bihuta bakacegeranya, kuko Imana yabahaye, yabatije ako karyo ko kugira inoti zigwiriye, bagaca begeranya amaritiro ibihumbi n'ibihumbagiza. Ejo bundi vyaragaragaye ko mu bo twita abagwizatunga nabo nyene bateje imbere n'imitahe ya leta, usanga hariho abacegeranije ngo icari gusabikanywa n'abarundi bose bakigire gwabo. Abandi bantu bababaje n'abarundi bantirumve ko babirabisha amaso, bakabibona, bafise telefone y'umukuru w'igihugu, bafise telefone z'abashikiranganji bose, bafise telefone z'ababura amatari bose, mugabo ntirumve ko ntibyumvikane ko ari jewe nabibonye. Umuntu akabona neza aho umuntu ariko aranywa igitoro bw'iritiro ku 4000 n'ibindi 4000 by'igiturire aciye atanga, kandi afise izo telefone zose navuze. Mugabo ntarya kara n'umuntu n'umwe ati: "Yamara ndabonye aha hantu biriko biragenda nabi." Urumva rero, iruhande y'uko amadolari aho bukera agwira, tuzoba tugifise ku buryo bugwiriye, haracyariho ico gukosora mu bijanye n'ingendo y'Abarundi ubwabo batibuka abandi, hakaba n'abo bandi ntirumve ko batagomba kudoma k'urutoki aho babonye akanenge. Ariko ntihumura, igitoro uko gikenye no munsi siko kizoba gikenye ejo. Mu bintu bimanura agaciro k'idolari, imbere y'igitoro hari ico bita ubutare. Ubutare bw'Uburundi twarigishijwe twese kuva mu mashure yisumbuye yuko Uburundi ari igihugu gikenye, gifise isi itagiramo n'akamanyu ku butare. Mu gifaransa batubwira ngo: "Le Burundi est un petit pays sous-développé avec un sous-sol dépourvu de toute matière première." Kandi ibyo mwese mwarabiborotse, twese twarabiborotse nako ico gihe. Ngira ngo hari n'abo bitarafudika, naho twoba tumaze kubona hirya no hino ubutare n'agata, ubutare mu gataka k'u Burundi. Aho bukera rero, kandi si kera, bantu b'Imana, kandi si kera, aho bukera dutangura gusunika amakonteneri y'ubutare bushowe buvuye mu Burundi, kandi bushowe ku izina rya Repubulika, amadolari azoza, igitoro kiboneke. Ariko mwumvise hazoba hagikenewe agatima ko gukunda igihugu, kuko naho twoyaronka kisesa ngaha, hakiri basesa nkuyoze, bizoguma bigoye. Ariko tugaruke gato ku gitoro. Mwavuze abatadoma urutoke ku bagicuruza canke ku baciba, ariko Abarundi bariyumvira bati: "Bigenda gute igitoro gicururizwa ahantu hari inzego, kuva kuri nyumba kumi, ahantu hari inzego z'umutekano, kigacuruzwa izuba riva, ariko abo bantu ntihagire ico babazwa?" Ivyo bintu mubona bihumuritse? Ehe, ntiwumva rero, ni inyabune. Urumva hari abenegihugu, hari abajeje umutekano, hari abajeje intwaro n'ubutungane. Inyabune rero ni ukuvuga umwe wese afise uruhara rwiwe, kandi uruhara rw'umwenegihugu ni ugutanga amakuru. Kandi haje uburyo bwinshi bwo gutanga amakuru, na wa wundi yovuga ngo ninabivuga birampitana, afise izo nzira navuze zo gucishamwo amakuru. Uti birahumuriza mu gihe muri izo nzego zigize inyabune, muri ayo masonga ane y'inyabune, hoba hakirimwo abataragira umutima wo gukunda igihugu, biguma bigoye. Ariko aho bigaragara yuko abantu bakiri inyuma muri ivyo, ni ukuvuga bakiyeza, bobo bazosanga bariko baribaza ngo turiko turi ndiko ndikingira jewe siboneke ko ari jewe nabivuze, mugabo basange baguye mu ngaruka z'ivyo bintu. Rero aha tugira ko duhimiriza abajeje intwaro, abajeje umutekano, abajejwe ubutungane, abenegihugu, umwe wese icyo ajejwe: uwuvuza inanga avuza inanga, uwuvuza ikembe avuza ikembe, n'uwuvuza umuduri avuza umuduri. Turi hamwe twese uzosanga bishoboka. Ariko mutomoye neza, muvugizi wa leta, muvuze muti ejo aho bukera inzahabu zizotangura gushogwa, igitoro noneho ingorane ihere. Ejo aho bukera ni amezi angahe, imyaka ingahe, ko n'Uburundi imbono yo mu 2040 na 2024 imaze kuvugwa? Ejo aho bukera ni ryari ubwo butwari buzotangura kuzana ayo mafaranga mvamakungu, igitoro kiboneke? Erega sinzahabu gusa. Ubutare. N'ubutare bw'ubwoko bwinshi. None ejo bundi imurehe ntuzi ko hari abavuze ngo ivyo bintu si vyo? Abavuze ngo ivyo bintu si vyo, ngo nta butare nawe, ngo ntabwo butare buri ngaho. Ubu ivya lithium Abarundi barazi iyo bigeze. Ivyo nyene none ni ryari? Iyo rero umugabo yashonje cyane, niho honyine vyagaragaye ko ashobora kuvyuka abaza umugore ngo: "Mbega bwa butsima nijoro bwaraheze?" Ariko birumvikana ko Abarundi bagira umwitwarariko wo kuvuga bati: "Ni ryari tuzotangura gukamisha ubwo butunzi?" Ariko mubiravye, mukaraba ivyigwa bimaze gukorwa, mukaraba n'amashirahamwe amaze kuja ku kivi, ivyo ari byo vyose umwizero ntiwobura. Sinoca ndakubwira ngo tuzoshora ejo canke ngo tuzoshora kuwa kabiri, mugabo na wewe utisamaje, utirengagije, uriko urarunguruka hirya no hino, urabona yuko amashirahamwe ubu ari ku kivi, kandi cyane cyane y'ugwaruka no munsi ari ku kivi, yerekana ubutare hirya no hino bwari bwaranyegejwe, ubwo n'umuzungu yari yarubitse kwibuye, agashiraho n'Abarundi bamwe bamwe ngo bacungere, bati: "N'ishamba rikingiwe, ntihagire uwinjira ngaha ngo arabe." Erega igikorwa kiracyari kirekire, bwabo gifise gitera umwizero. None ubonye nk'ahantu bari bararagije Abarundi nyine bati: "Muraraba ntihagire umuntu yinjirayo," wagenda kwinjirayo ugasanga huzuye ubutunzi bwokiza igihugu, ntiyumva yuko icyizere kiriho? Rero si mu ndwiza canke ngo mvuge ngo ni kuwa kabiri, mugabo icyizere kiriho. Abarundi borema, ariko cyane cyane nico dufise uno munsi, kuko nta munsi gakitinjira. Mugabo gishitse, Abarundi bagicungera gute igitoro? Bagikwirikirana gute? Bafasha gute umwe wese mu vyajejwe? Kuko harakenewe cyane inyigisho zo gukunda igihugu muri iyo ntumbero, kuko naho vyo kwisesa, nakubwiye yuko birashoboka ugasanga Abarundi bagumye babisonzanye kubera banda yamutaye.